Nilip Chokihola Lindok Rongpi arong Karbi Langso pu adelong akehai MAC chinisi labangso adelong scheme dengpiponlo. Sita hadak ahavar arat atum tongthekthe ako sitame kedam kevang kachehelat kacheheleng akesung dokok ajok non labangso adelong kevang-et adim langsi kamangthinpon asai klempon. Labangso asai along kacherapdun Jalin Sapo, akehai Jirsong Tokbi, Projen Phangcho, Lindok Rongpi, alanglitum patirpiponsi labangso asai keklem pachunpon. Lasi alanglitum aphan Nilip pen manpeng kedonai akehai MAC aphan sitame labangso asai a-scheme kedengpon thuthek apot hadak ahavar arat atum kachoro pipon. Lapen ansose scheme kedengponbomji aphan hadak ahavar arat atum ning kethe do rinti. Lapen alanglitum aphan choningri padopon. Nilip pen birta pangdakpon Moses Teron. Paipai niphai pho arni All Assam Tribal Sangha Dumuria Unit amaiphu Ralneswar Ronghang aphan Sonapur Toll Plaza along inut chokomor Paban Sharma areng aphu kapaso aphuthak All Assam Tribal Sangha Dumuria Unit lapen Karbi Student Union KSU Kamrup District Committee atum chelangsi Sonapur Police Station along FIR pidamsi adai kedovek Paban Sharma aphan nep ingnang nangji pusi kehang padopon. এই toll gate, তাতে আমাৰ সভাপতি অৰ্থাৎ ডিমৰা জিলা সভাপতিৰ মাননীয় ৰমেশ ডাঙৰীয়া যিটো অনা অসমীয়া টোল গেট কৰ্মচাৰী এজনে তেখেতক অপদস্থ ব্যৱহাৰ কৰিছে, লগতে শাৰীৰিকভাৱে প্ৰহাৰো কৰিছে। সেই বিৰুদ্ধে আমি আজি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা কামৰূপ জিলা সোণাপুৰ থানাত আমি পৱন শৰ্মা তেখেতৰ বিৰুদ্ধে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা কামৰূপ জিলা হৈ আজি সোণাপুৰ থানাত আমি এজাহাৰ এখন দিব আহিলোঁ। তেখেতক ব্যক্তি হিচাপে তেখেত এজন খলনায়ক হয় আৰু অনা অসমীয়া হিচাপে আমাৰ অসমীয়া যেনে ব্যৱহাৰ কৰা আমি সহ্য নকৰোঁ। সেই গতিকে আমি সোণাপুৰ থানাত আৰু আৰক্ষী বিষয়া আমি এজাহাৰ এখন দিছোঁ। Paipai niphai throk arni kangsam porphai kethom ra achitim apor West Karbi Anglong Hamren Police Station angkang Hamren ahithi along kedo Lumta Agency petrol pump along me kechodet ajok rat atum ahur kecho. Birta kelongdun ateng ke me arihing pen petrol pump kachetebok het ajok me arihing kesor amat petrol ta me chopondetlo pusi adung arai atum chethanpon. Pimpur dam me Hamren arat atum hem konglong ajangthu kethai adim la elongvet aphansi choton prongchot. Bonta non ason la elongvet anta me chopondet ajok Hamren arat atum hem konglong ajangthu kethai ponji aphan asapso akasiksak dokoklo puta Hamren arat atum kaningri pon rinti. Kaziranga National Park along Karbi Anglong alongle parlopon longle lapen chekroidun thekthe pu pen Kaziranga National Park along Karbi Anglong alongle kilometer 65 kaparloponji pu a-proposal cancel nangji pu haihui jongponsi Rongmongve KSA Head Branch amaiphu Rahul Terang, Secretary Somendar Enghi lapen CEC General Secretary Thaising Timung atum pen CEM Tuliram Ronghang aphan pinpur alo kapajirdam.